Dwi 'di bod yn ysu ga'l dod yma i weld yr ardd arbennig yma. Mae reit ar lan y Fenai ar Ynys Môn, a mae'n cael ei disgrifio fel un o erddi mwya cudd Gogledd Cymru. Sefydlwyd stad Plas Cadnant gan John Price yn 1814 ar 2 gan erw o dir ger Pertheithwy. Yma i'n hywys i o gwmpas mae hanesydd lleol Ann Benwell. Helo Ann. Helo, neis. Sut ydych chi? Dwi'n iawn, diolch yn fawr. Be 'di hanes yr ardd yma felly? Wel, ddaru y perchenog presennol Anthony Taverner brynu'r stad yn 1996 ac oedd y lle i gyd yn wyllt. A oedd o wedi deud wrtha i, os oedd edrych dros y wal, oeddech chi'n methu gweld bod na ardd yna. Just coed anfarth yn tyfu reit i'r topio. A mae o wedi clirio pob peth a wedi weddnewid yr holl lle. Ffarmwr oedd o yn Staffordshire. A mae o wedi gwerthu y ffermydd i gyd yna. A mae'r pres i gyd wedi mynd i fewn i'r stad yma. A mae gweithio ei hun yn y gerddi. Mae o yn cyflogi pobl eraill, ond y fo sydd yna yn cynllunio ac yn gweithio yn galad iawn, os o'n i'n dweud. Yndi, pan o'n i fynd i weld i lawr, ie. A'r cennin Pedr mae i gyd jyst yn codi pennau ar hyd yn dydyn? Ie, ie. A be 'di hanes yr adeiladu? Da chi'n gweld y wal sydd mynd o gwmpas yr ardd yma. A mae'r wal yn sawnd yn y ffarm, a'r ffarm oedd yma yn gynta. I fyny fanna, da chi'n gweld Plas Cadnant. Tydi'r plas ddim mor hen â hynny. Dechrau'r 4yd ganrif ar 15. Y teulu Price ddaru datblygu stad a adeiladu'r tŷ a creu y gerddi. A mae Anthony 'di datblygu yr hen lwybrau a'r hen ardd i fod yn rhywbeth tebyg. Ia, ond mae gynno fo'i syniadau hun. Mae pethau'n datblygu yn ei benno, mae'n gwneud pethau wahanol hefyd. Dim just ail greu gardd hanesyddol, mae o'n gwneud pethau newydd hefyd. Dim be 'di hanes y rhan yma o'r ardd? Wel, mae Anthony wedi cadw y rhan yma o'r ardd cof am Mrs Fanny Evans. A hi oedd y dwytha i byw yn y plas cyn i Anthony dŵad yma. Ac yn hoff iawn o'r ardd a garddio. Ac oedd hi'n dŵad trwy'r anialwch i gyd ar hyd llwybr i'r gongol yma. Ac wedi wneud o'n lle hardd iawn. Oes e rhywbeth yn dal i fod yma ers amser Fanning Evans? Wel, oes, mae yna goedan reit hen, magnolia, a mae allan rwan yn edrych yn hardd iawn. A mae 'di plannu pethau del fel y clychau'r gog a'r tulips, Yndi. pinc a porffor yma. Maen nhw'n hyfryd yn dydyn? Maen nhw'n lyflu.